Dililitha! Hayi wangena umkhosi wakwaXhosa ngenakholo lokukhathazwa ngobukhosi bakhe, ngoba ndiyazi ukuba nawuphi na umxhasi wesiXhosa wakwaXhosa uzondikhosa. Ewe nam ndiyavuma ndililitha kuba apho ndifika khona ndiyakhanyisa kuthi tha. Anangona kunjalo bandigxekile abantu bendibiza ngamagama, mna anditshona kumakhasi onxibelelwano. Ewe ndiwile phantsi zizigxeko zabantu kodwa ndaphinda ndaphakama ndavuthulula kuba kaloku mna ndililitha. Kwaye kaloku akukho rhamncwa lingagqumiyo ngowalungquma. Bandibekile amabala, mna ndakhumbula ntwinye ukuba nale ntwengwe izidla ngamabala. Hayi kaloku baye balibala ukuba ibuzi libonwa ngolaleleyo, ayinene baphethe ngwamsileni. Mna ngesami sakhono ndiyaphila ngoba kaloku isikhova sidla ngesolaso, eso simehlo nkungu ayisifa yindlala. Mna apho ndifike khona ndishiye umzila ndibe ngumzekelo kumbono mxesibe kuba kaloku mna ndililitha ndiyakhanyisa. Sinikhumbule kaloku nto zakuthi intloyi iphume emasini wayomsingisa kanaswa. Hayi njenga